pronounced double bean, Wendy Ma, or Wendy's Crafting, are doing demonstrator stamps, a piece of stamping up a gwerthu. My shop gyda fi online, so gallwch chi fynd i roi unrhyw ffordd, ond Wendy's Crafting, dwi'n mynd ar Facebook, YouTube a Blogger. So gallwch chi fynd i ni, fra wedyn ffeindiwch chi fi. Nawr te, gweld fe yma. Wel, cwrs saithfed tro dwi'n gwerid i wneud hwn. So dwi'n si gael ei... Mae drws yn mynd bing-bong-bing-bong trwy dydd. Nawr te, mae'n i wedi stamp o'r ddau mynd mas. Y stamp sy'n dwi'n gweithio, dwi'n iwso, Your Life is Beautiful. Ar ar gweudyn fyna. So sa'n droi rhina ran to, wedi meddwl weithio dyma bach nawr, di roi rhina. Reit, so, dyna fi, na'r stamp set, stamp uses i ddweud y ddoi ma. Da dwi'n sy'n cwrdd o'i lliw, dwi'n sy'n iwso i pumpkin pie, occasion craze. Na, mae'r ddoi ma, hyd yn gael fi meddwl beth i'n gwrffennaf. Dwi'n gobeithio bod y dail yn ffordd reit rownd, rownd, o, beth bynnag, ti'n fath. Ond na beth i'n mynd i wneud, dwi'n sy'n mynd i stamp o'r ben o ffra. Dwi'n mynd i troi ma, dwi'n mynd i mewn bach mwy tywyll wedi di. A gweld beth sy'n mynd gweithio'r hwn, falle gweithi ser yma na. Dwi'n mynd i'r rhawn tŵ nawr. Dwi'n bach yn well yn sy. So, dwi'n gwybod beth ysw i. Gadis i nhw draw yn pan wyn i'n mynd i ateb y drws. Ie, beth ti'n gweithio. So, dwi wedi mynd dros dyn nhw tŵn ar fan hyn. Gadil i'n dweud beth bach. Well, dwi'n dweud. Dwi'n siŵr ffo gadil, wch gweld, a wedyn... Mae nhw'n... gadil yr enc i fynd miwn i'r papur wedyn. Hyffus i'r hwnna ffra, achos... mae gen i roi just tymau bach mwy o o life and the stamps. Reit, gael hwnna. Dwi wedi iwsio'r un lliwi ar hwn. Gobeithio bod chi gyd yn cadw dda iawn. A dwi'n gweud yn un dechrau es i'r tro cynta, dwi'n meddwl bod chi oriennol. Mae rhaid i fi ddweud un o'r hyn pob wythnos, achos mae'r Cymraeg fi yn hopeless. Totally hopeless. So, felly, gewch chi un pob wythnos, a wedyn, nes bydd yn siarad i wedyn, yn byddai. Pan mae chi'n stampo gyda'r, na beth i'n gael hwn, yw clear stamps i'r rhaid, photopolymer. A pan mae chi'n iso'r rhaid, mae'n rhaid i chi cael fel mats neu rhywbeth o dan o, yw'r gwybod beth yw'n meddwl. Rhaid. Bwp, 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 bwp. Y trwbwl chi'n neud hwn nawr yw, chi'n contaminate o'r pants, ond dwi'n meddwl mae nhw'n mor glos i gynnu. Sa'n meddwl mi gwynt yr awyniaeth, ond gynnu weld pan dwi eisiau i wsyn nhw to. A rydw i'n am yna. A rhoi ti'n bach mwy o gwrna. Dwi'n meddwl nawr, mae eisiau ni fynd ti'n bach mwy... Ti'n bach mwy... ddi. So na beth dwi'n mynd i ddweud nawr, dwi'n symud i use o'r Cajun Craze nawr, sa'n use o'r pumpkin pie, dwi'n mynd o'r Cajun Craze nawr.
Wyswch chi'n gweld hwnnw, allwch. Wel, mae'n dod yn o'r trwy mewn y tyddi. Mi'n meddwl bod yn edrych fe glaw. Diawn yn ôl, os ydyn ni wedi cael dim. Dyna ni. Reit, gadw'r rhain. Bydd yn golchi'r rhain os y byd o'ch picsw. So, ni'n just gadw'r nhw myna. Reit, nawr ti'n gwneud i weld ymwneud bod... Bydd yn blodi. Na, Wendy, come on. Bydd y tŷ bach yn adar. A dwi'n mynd i fod yn ôl nawr ar early espresso, gwybod y beth y lliw, a nes y fi'r goeden yn. Bydd trwy fi'n stuck yn y bloc. Dyn nhw'n na fan dechrau. Rwy'n fi sefyll dan am hwn nawr i bydd yn mas o'r lein. Pryd roedd yr un bach. Hwn o'n twt yn fe. A dwi'n mynd i wneud y gwr y peth a hwn. Hwn ydi. And I just when you went to go with this. Oh, Pamba put this in good house in good. And basically, great to do it to go kidding. You actually speaking. Torri hwn, mae'r gwyn yn dechrau siarad, chi'n gallu gweld y gwyn. So, na beth sy'n nawr, ar y bac, ar y cefn, DSP, mae'n list o pwy lliw chi'n gallu iwsio nhw, beth bydd y match o'r well, de. So, nawr te. Nah, dwi'n fannu pwl party hwn, dwi. So, mae wedi'i gyda fi am hwnna'n Frigau Welsh. Dwi'n gyd i hwn i fod yn... ...tynnu'r gwyn na bas, chi'n i weld y byd anodd chi. So, i ffra, ta-da! Wedi cyddio. A pwy lliw arall wedyn nhw'n ffresio ni beth ar hwn nhw'n ysau. Bumblebee, Flirty Flamingo, Mary Melo. O, gael ni Flirty Flamingo dwi'n meddwl fi. Ie, Flirty Flamingo, fe wedi. Dyna ni, Flirty Flamingo. A chi'n gallu gweld nawr, ti'n mynd bach o'r... gwyrdd mynd rownd y gardyn. A dwi'n galw hwn foamatting. Achos mae gen i ddiffyn byddech chi wedi rhoi pysyn arall o gardyn o deno. Byddwch ti'n mynd bach o'n fari so ddewch chi hwn. Achos mae eitha rhoedd eich slipo ddim yn fel blodj. Mae'n awydd yn. Dyna ni. Reit, so ti'n gyd sy'n gyda fi wneud nawr yw'r rhoi sentiment. Ble mae hwnna di mynd nawr? O, mae ni'n... Dwi'n claddu yn dan bob beth. Reit. A dwi'n meddwl wedyn ni... Thinking of you, dwi'n meddwl. Si'n bloc arall arna i.
as we did you, you should read through again earlier special. If you wouldn't, you know, yeah. Read a bunch of fans again. Rest your own, Wendy. I was talking to you, step through the woods, and we just stop a man to go out. Ooh. My worst age now, because ar ôl gweithio nhw, mae fel ffilm dros y stamps. So, y stamp, y ffordd sy'n dyn nhw'n rhywbeth, yw'n just rhywbeth gyda llaw neu razor neu rhywbeth, just fynd dros o i gweld yw'n rhywbeth yw'n rhywbeth. Reit, stop o'r clebran mae'n di, come on. Pobl ti'n gweld yw'n byddu. Reit, a dwi wedi rhoi ar mynd hyn. A dwi'n byth i gael nhw straight. Dwi'n byth i gael nhw straight, so... Un minna. Check y bloc, mae'r bloc yn iawn. A dwi'n mynd i wneud hwn... ...dan mynd hyn. Achos... ...dwi'n meddwl bydd yr goll ar mynd hyn. Fy gollwn ie. Dyna chi'n y dwy topper. Sa'n mynd i roi nhw ar y cards na, ond jyst i chi gweld beth maen nhw'n edrych fel. Na hwnna. Na hwnna. Dyna chi. Wel, diolch yn fawr am watcho fi. Welwch chi fi wrth y sysa. Diolch yn fawr, hwyl.